day, day, jour, jour, Monday, Monday, lundi, lundi, Tuesday, Tuesday, mardi, mardi, Wednesday, Wednesday, mercredi, mercredi, Thursday, Thursday, jeudi, jeudi, Friday, Friday, vendredi, vendredi, Saturday, Saturday, samedi, samedi, Sunday, Sunday, dimanche, dimanche, month, month, mois, mois, January, January, janvier, janvier, February, February, février, février, March, March, mars, mars, April, April, avril, avril, May, May, mai, mai, June, June, juin, juin, July, July, juillet, juillet, August, August, what? What? September, September, septembre, septembre, October, October, Octobre, Octobre, November, November, Novembre, Novembre, December, December, Décembre, Décembre, week, week, semaine, semaine, year, year, année, année, century, century, siècle, siècle, decade, decade, décennie, décennie, minute, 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 hour, hour, heure, heure, second, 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 date, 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 yesterday, yesterday, hier, hier, today, today, aujourd'hui, aujourd'hui, tomorrow, tomorrow, demain, demain, morning, morning, matin, matin, afternoon, afternoon, après-midi, après-midi, evening, evening, soir, soirée, night, night, oui, oui, last week, last week, la semaine dernière, la semaine dernière, last month, last month, le mois dernier,
Le mois dernier.